pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. International Criminal Court nag-file sa tulong nga kaso ng murder kontra kan Anay Pangulo Duterte. Ginfilean si Anay Pangulo Rodrigo Duterte sa tulong nga crimes against humanity tungod sa naisumat nga naging papel sini sa pagpatay sa diri mahamubo sa 75 katao sa panahon nga ginpapatupad ang ginatawag gerra kontra sa droga. Ang kaso kontra sa 80 anyos nga na edad nga na leader nga nakadetiner sa usa nga detention facility sa Netherlands ang nakapaloob sa usa nga dokumento nga igin-publish sa ICC sa tungang Lunes. Mayroon duman nga igin-surrender sa gobyerno sa Pilipinas si Duterte sa ICC sa 2 Marso. Ginbanggit sa dokumento ang naitabo nga anti-war crackdown nga ginpangunahan ni Duterte sa doon siya pa ang presidente nga nagresulta sa pagkamatay sa ninukot-yukot nga mga ginatapan nga dealers nga users ng illegal nga droga. Ang dokumento ginpirmahan sa Deputy Prosecutor sa Korte nga si Mami Mediayi Niyang nga nagpahamtang kung ano ang nakikita sa mga prosecutors nga criminal responsibility ni Digong sa nakadamo nga namatay sa butnga sa 2013 ngan 2018. Ang unang account ang sa panahon ni Duterte bilang mayor sa Davao City san siya ang kuno naging indirect co-perpetrator sa 19 nga pagpatay sa butnga sa 2013 ngan 2016. Ang panduwa ang pantulong nga kaso may kadamtanan sa mga tuig ni Duterte bilang presidente. Ang una ang nasusumpay sa mga pagbatay sa 14 nga natawag nga high value nga may target sa 2016 ngan 2017. Samtang ang urhe ang gintutudlok sa 43 nga pagpatay nga ginhimo sa panahon sa mga operasyon sa clearance laban sa mga kuno kriminal nga ada sa hamubo nga antas sabot nga sa 2016 ngan 2018. Ang madtuaton news update, Gina Vilon, iyutag notisya. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update.